В июне 2024 года в ЮГУ открылся лингвокультурологический центр. Инициатором проекта стала профессор, кандидат филологических наук Зоя Бетарте. На базе центра ВУЗ планирует открыть курсы изучения осетинского языка в очном формате для всех желающих. Курсы будут бесплатными. Посетить их могут все желающие от 16 лет. Программа центра выстроена системно. Слушатели ждут не только практические занятия по орфографии и пунктуации, которые позволяют грамотно писать, но и уроки культуры речи. Обучать учеников будут педагоги деканата осетинского языка и литературы. Бакодтам ацы центр ӕмӕ йӕ нысан у фыццаг ныхасы культурӕ. Дыккаг, иумиаг зонӕнтӕ нырма. Ӕстӕй та ныхасы культурӕ. Ӕстӕй уырдыгӕй ахиздзыстӕм растфыссынадмӕ. Растфыссынад дӕр иумӕ цӕудзӕни. Херен чи рбацӕуа, мах нӕ хъуыды афтӕ загътам, сайтыл афтӕ сӕвӕрдтам. Ӕхсӕрдӕс азӕй, цыппӕрдӕс азӕй суанг нӕуӕдз азмӕ. Кӕй фӕнды, кӕй фӕнды байхъуса ӕмӕ афтӕ зӕгъай, мӕн фӕнды раст дзурын базонон. Ахсджиаг хъуыдытӕ зӕгъын мӕ бон бауа. Лингвокультурологический центр был организован при деканате факультета осетинской филологии. Ректор вуза сразу поддержал идею его открытия. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ Тедеты Вадимӕн сразы ис, мах Васойы номыл бакӕнӕм лингвокультурологон центр ӕмӕ хъуамӕ бакусӕм ныхасы культурӕйыл. Херенуцы ныхасы культурӕ адӕм куыд хъуамӕ бамбарой, нӕ нысан кӕнӕм, ӕмӕ мах мӕнӕ скъолайы сӕ куыд ахуыр кӕнӕм, зӕгъӕм, ӕмӕ номдартӕ ӕмӕ миногонтӕ ӕмӕ мивдисджытӕ ӕмӕ афтӕ нӕ, фӕлӕ дзырдӕй куыд хъуамӕ спайда кӕнай. Цыфӕнды уагдонмӕ бацӕуай, уыцы уагдоны ды дӕ хъуыды иронау куыд хъуамӕ зӕгъай. Уый у йӕ фыццаг, иумӕйагӕй дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕн иумӕйаг зонындзинӕдтӕ раттын сӕрӕй, ӕхсӕнады тыххӕй. Как рассказывает профессор Зоя Бетарта, вся организационная работа уже проведена. Предполагается, что это будут не просто вузовские лекции, а уроки, которые позволят желающим освоить нормы литературного языка. Мах райдайдзыстӕм карӕй, карӕй. Дзурыны формӕтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, карӕй, асӕй ӕмӕ суанг бахӕццӕ уыдзыстӕм ЮНЕСКО-мӕ. Хӕудон дзы иууылдӕр уыдзысты, уыдон куыстысты мӕнӕн, бакуыстон сӕ иууылдӕр. Ныртӕккӕ уартӕ сӕ Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр нырвыстон, Цгъойты Хазбимӕ. Отдельная группа будет создана для тех, кто не владеет осетинским языком. В ней обучение будут начинать с букваря. В основном это дети военнослужащих 4-й военной базы. Многие из них сами изъявили желание изучить осетинский язык. Горӕты дӕр ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ уырыссаг бинонты зӕнӕг сты, мӕнӕ зонынц иронау. Йӕ рӕстӕджы гуырдзиаг къордтӕ уыди махмӕ, мӕ уыдон гуырдзиаг къордтӕм бакодтой иууылдӕр. Ӕмӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕртӕ мӕм дзы фӕдзырдтой, махӕн домгӕнӕн нӕй. Зофтӕ зӕнгӕнӕн алкӕмӕн дӕр ис. Тӕтӕйрагӕн дӕр гӕнӕн, кӕд ӕндӕр боцуат махуыр кӕнӕд нӕ. Уыдонӕн сӕ программӕ чысыл ӕндӕргъуызон уыдзӕнис. Уыдонӕн хъуамӕ мах райдайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, графикӕ, алфавитӕй хъуамӕ райдайӕм. Уымӕн афтӕ зӕгъон ӕмӕ виппайдӕй уыдонӕн ныхасы культурӕйыл лӕууӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст хъуамӕ бацамонӕм мах уыдонӕн алфавит, ӕстӕй уыцы алфавитӕй дзырдтӕ, дзырдбӕстытӕ куыд рӕзынц, уый, ӕмӕ ӕстӕй уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдиат куыд хъуамӕ сараза, дзырдбаст куыд хъуамӕ сараза. Бесплатное обучение в госуниверситете начинается с апреля. По всем интересующим вопросам можно обращаться в ЙОГУ. Предполагается, что курсы продлятся 2 месяца, будут проходить осенью и весной каждого года. Но по желанию обучающихся формат может быть изменен. Агунда Губозова, Регина Черткоева, Владислав Пащенко. Информационный выпуск сегодня.